श्रीमन्नारायणीयम् 41 दशकं पूतनाशरीरदाहवर्णनं बालकलालनेन यशोदादीनामानन्दवर्णनञ्च। व्रजेश्वरशौरिवचो निशम्य समाव्रजन्नध्वनि भीतचेताः निष्पिष्टनिःशेषतरुन्निरीक्ष्य कञ्चित्पदार्थं शरणङ्गतस्त्वाम्। Vraja Ishwaraha, Vrajeshwaraha is a compound word. Visarga changes to shu there. Shaurivachaha, it's a compound word. Vrajeshwara Shaurivachaha because of sandhi. Shaurivachaha becomes Shaurivacho because of sandhi. Nishamya samavrajan adhvani dhas mahapranaha. Samavrajan adhvani because of sandhi. Bhitachetaha is a compound word. Bhas mahapranaha. Vrajeshwara Shaurivacho nishamya samavrajanadhvani bhitachetaha nishpishta nishesha tarum. Altogether it's a compound word. Nishpishta nishesha tarum nirikshya. Now anuswara changes to n because of sandhi. So it becomes nishpishta nishesha tarun nirikshya because of sandhi. Kanchit padartham thas mahapranah. This is padartham is a compound word. Sharanam gataha, sharanangataha because of sandhi. Anuswara changes to ngadar. Gataha visarga changes to s tvam. Gatastvam because of sandhi. Nishpishta nishesha tarunnirikshya kanchit padartham sharanangatastvam. Vrajeshwara shaurivacho nishamya समाव्रजन्नध्वनिभीतचेताः निष्पिष्टनिःशेषतरुन्निरीक्ष्य कञ्चित्पदार्थं शरणङ्गतस्त्वाम्। निशम्य गोपीवचनादुदन्तं सर्वेऽपि गोपा भयविस्मयान्धाः त्वत्पातितं घोरपिशाचदेहं देहुर्विदूरेथ कुठारकृत्तम्। Nishamya gopivachanat is a compound word. The th in the end changes to d. Udantam. Gopivachanadudantam because of sandhi. Sarve api. Sarvepi because of sandhi. Gopaha visarga is dropped because of sandhi. Bhaya vismaya andhaha. Bhaya vismayandhaha is a compound word. Bha and dhar mahapranaha. Nishamya gopivachanadudantam sarvepi gopa bhayavismayandhaha. Tvatpatitam is a compound word. Ghora pishacha deham is a compound word. Gha mahapranaha. Tvatpatitam ghora pishacha deham. Anuswara changes to nga there. Dehuhu visarga changes to repha. Vidure dehurvidure because of sandhi. Atha thas mahapranaha. Dehurviduretha because of sandhi. Kutharakrittam is a compound word. Thas mahapranaha. Tvatpatitam ghora deham dehurviduretha kutharakrittam. Nishamya gopi vachanadudantam sarvepi gopa bhayavismayandhaah त्वत्पातितं घोरपिशाचदेहं देहुर्विदूरेथ कुठारकृत्तम्।